Kan kau tu kata sana api. Mangintih siko sudah tu pai leh. Mangintih dan ngintih cako apo namo dari buek eh. Iyo, manantu bateh-bateh lua ko. Apo nan tasuo dari dalam dunia siko ko, apo nan tasuo deh? Ah, itu namo bateh lua, lua. Atau lah, iyo basuo urang, atau indak? Eh, lah, iyo basuo urang. Urang apo? Nyo suo urang jiwek, suo sorang ah. Nan partamo krokodil. Iyo, tu urang jiwek deh ha. Iyo, anu. Urang jiwek satampang nah. Lucu, lucu. Ha, punyo. Lah. Indak, inyo tertulis, indak bisa dipertanggungjawabkan otak. Otak lembaran inyo dah tibo di siko. Bacarito samalam tu, inyo ingin bisuak sudah makan nak kawa mangalilingan daerah siko. Iyo. Kan hampir samo tu namo itu. Masuak inyo kaliliang. Ha. Abih ari tu salasai. Yo. Alun tantu umaik surang tido, di ma tido dari urang. Yo. Lah, diulang langkah baliak. Barangkek inyo mangaliliang baliak. Tibo dakek apo nah parbatasan tu nah. Parbatasan Sasak. Basuo lah situ basuang gadang. Basuang gadang ado di situ, basuang tu. Duduak urang sorang di situ. Bacarito lo urang ko. Ah, kalau itu nyo, nyo kito kanto lah bateh nyo. Baambiak talang, kalapo ko bantak nyo pun basuang tu pado enam tahun junjuang. Sorang, sorang deh. Yo. Limo basuo urang baliak. Urang nan kawan nan mantaknyo ko sia urang nan duduak sinan tu? Itu dia Sultan apo tu? Apo Datuk dia? Itu Sultan Putiah nan Sultan Putiah. Ah, tu Sultan mambuek bateh tu. Sabarang salah Putiah, Rajo Putiah, Rajo Putiah, Rajo Putiah. Ni lah perbatasan Manigi, nah, ni nah, dekat TRT, di belakang TRT nah. Basuang gadang itu, dalam junjuang. Yo, lah, di mudi apo tu, itu, di mudi tu yang bangka. Ah, tu deh. Kalau nan Sultan Putiah tu situ intinyo, apo wilayah kan? Itu deh situ tu. Lah. Taruih di mudi anggai kuang. Mudi arah kamari. Takin, lawang lapak kabun. Manyabarang aia tu buek tu.